Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo, monga mwa lonjezo kunena kuti tibwera tizauza amalawi za mmene zinachitikira ku Chikangawa komanso chiyambi cha ploti yothana ndi achilima chinayambikira pati. Komano chifukwa cha vuto limene tili nalo la magesi akumati kuyaka kuzima ndiye tumati tikapanga record program akazima tikuyisiya ndikuyiyambiranso, akazima kuyiyambiranso, ndiye tikuona ngati kuti tiyibwerese modukiza sizichita bwino. Programu iyi tikufuna amalawi konse kumene ali mdziko lathu la Malawi komanso m'mayiko akunja kuti ayimvetsetse ndi kuti aliyense akhale ndi picture kunena kuti kodi chinachitika ndi chani, chifukwa ndi nkhani yayikulu imene amalawi tikhala okhumudwa, ndiponso aini ake amene amachita zinthuzo akayimva adabwa kunena kuti kodi chachitika ndi chani. Komano as we always said kunena kuti nyengo imene tili ndi nyengo imene zobisika zonse zidzakhala zikuululika, chifukwa anthu ena akulephera kugona amene anapita nawo kumeneko, ena anatenga nawo gawo, ena ongoyendesa galimoto kukafika kumeneko, ena ongoanyamula abwana, akulephera kugona chifukwa chonena kuti anatenga gawo lokupha chilima ndi anthu 8 ena aja. Ndiye tufuna tizibwerese chifukwa ndinanena kunena kuti ndikadali m'Malawi momuno ndipo masana ndinali kuzomba, ndipo ndachoka kuzomba ndapita ku Blantyre, ndipo ndayenda usiku kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Ku Lilongwe ndi kumene ndili chifukwa ndi kumene ndikupanga kafukufuku wanga, ndi kumene ndikupeza nkhani chifukwa sindingayipeze nkhani ku Blantyre kuzomba kumachinga chifukwa ma mastermind onse ali ku Lilongwe. Ndipo ku Blantyre chimene ndinapitira ndinakapanga kafukufuku chifukwa pali munthu wina wa business wa ku Blantyre amenenso amafuna kuyimira nawo OMP, komano panopa suddenly wayimika manja kuti sayima nawo ku OMP ngati wa MCP chifukwa cha ntchito imene anayigwira pokatenga ma Israeli. President wa dziko anamthokoza ndi ndalama zochuluka. Ndalama zimenezi tiziyankhulanso mu programu yathu ya Nkhanga Zaona. Ndiye mafuna ndikupepeseni amalawi, nkutheka ikhoza kutuluka nthawi inaliyonse mkatikati mwa usiku, kapena nkutheka ituluka programu yathuyi mmamawa. Ndifuna ndikupepeseni nonse amene mwakonzekera, ndiudziwa asilikali, apolisi akuikonda programu ya Nkhanga Zaona, madokta, manesi ku prisoni, komanso amalawi ena onse konse kumene ali, ana skulu aku primary school, ana aku secondary school. Ngati sitimva programu ya Nkhanga Zaona timakhanga kuti tikupereweredwa mu chinthu china chake. Ndiye choyamba ndifuna ndikupepeseni amalawi nonse kunena kuti tikuyesesa kunena kuti programu imeneyi itheke. Kwa amene akhale alibe m'maso mu nthawi imene tituluse ayimva, akhala anthu akugona, programu iyi ndiye kuti mamawa ikufikirani. Koma ifeyo ali Mpopo FM tili pano kutumikira inu amalawi, ndipo ife ali Mpopo FM timagwira ntchito kutumikira amalawi. Kumbukirani kunena kuti ife sife achipani, chifukwa anthu ena
amayankhula kuti ife ndife achipani. Ife sife achipani. Olokuti mpite ku chipani maina anthu amene ali ku chipani simukapezako kuti kuli Comrade Ntanyiwa, kuli Lufeyo wa Lufeyo, kuli DJ Don Max, kuli Don Trust kapena Kaolea. Simukamva kumene koko kunena kuti anthu awawa akugwira ntchito ku chipani. Komano Limpopo FM ndi ya Malawi, ndipo Limpopo FM timayendesera ndrama za mthumba mwathu. Anthu akufuna kwabwino amatha kubwera ndikunena kuti eni kadata aka ndi chifukwa chake nthawi zina mukaona patha tsiku limodzi masiku awiri timakhala zonena kuti tazingwa, koma kuti tizipempha ndi zimene timadana nazo. Chifukwa chonoti sitikufuna kukhala ngati Ben Longwe amene amagwira ntchito chifukwa chonoti apempha ndi agwire ntchito. Ayi, ife nthawi zonse timagwira ntchito komanso ndikutumikiranso Amalawi. Ngati Amalawi eni amva mu mtima mwawo amatha kubwera kunena kuti Comrade Ntanyiwa ndakugulirani ujeni data iyi, ndakugulirani poti muli ku Malawi Comrade Ntanyiwa tikugulireni ujeni airtime musungunula nokha. Ndiyeno ndimafuna ndingokuwuzani Amalawi nonse konse kumene muli kunena kuti musaone kuchedwa. Programu ya Nkhanga Zaono ituluka, no matter what ituluka, chifukwa chonoti tikufuna china chilichonse. Tufuna mudziwe munthu woyambirira amene analandira chithunzi chake mu foni kuti ntchito yagwirika ku Chikangawa, ndipo munthu ameneyi ndi amene anayankhulanso ndi apresident ndi kuatumizira chithunzi cha Malemu Chilima kuti basi apresident ntchito ija yagwirika. Koma unfortunately samadziwa kunena kuti anthu amene anali kumbuyo kwawo anaona zimene zizi. Ndiyeno nchifukwa chake tikunena kuti Commission of Inquiry sinakwanise, chifukwa pali anthu ena amene sanathe kufikiridwa komanso sakanatha kufikiridwa. Ndi anthu amene sakanatha kufikiridwa aja ndi amene akubwera ndikutipasa ma information. Comrade Ntanyiwa ripoti latuluka, ino ndi nthawi yonena kuti boma kapena Amalawi adziwe kunena kuti zimene anapanga anthu ena afe tinaliko kumaliro, ndipo tinaona munthu amene analandira picture yoyambirira kunena kuti Chilima aphedwa ntchito yagwirika ndi wakuti. Ndi zonsezo tifuna Malawi tizitenge tizike pamozi tikuuzeni kunena kuti kodi zinakhala bwanji. Ndi chikhulupiriro Malawi mwatimvesa, mutikomera mtima, simutipsera mtima, simutitukwana. Tikudziwa sitinabadwe mofanana, ena ayenereka kutukwana, koma ena chifukwa cha umunthu atha kuchimvesa. Tikuyesesa panopa matechnician athu akuyesa kugwira apa ndi apa. Matechnician athu akuyesa kugwira apa ndi apa kuti programu imeneyi itheke. Zikavutisisa ndithu tigwirisa ntchito generator kuti programu yathu imveke bwino. Chimene tikufuna nchonoti programu yathu imveke bwino, Amalawi amve china chilichonse. Kodi mukudziwa kunena kuti apart from anthu 7 amene akhala kutchulidwacha, koma linali gulu la anthu 30. Kodi mukudziwa kunena kuti mkati mwa anthu 30 anthu 3 anaphedwa ndi bodyguard wa Chilima. Ndi chifukwa chake bodyguard wa Chilima anadulidwa mutu. Nkhani ndi yayikulu kwambiri yonena kuti tikulongosolerani pa Limpopo FM. Inu khalani phe. Ambuye akudaliseni. Amene mufuna muzigona tinene kuti usiku wabwino. Amene tikhale maso tiyembekeze kufikira programu ituluke. Limpopo FM, we always love you Malawians.